Moin, leve Lüüd! Heute seid ihr Zeugen der Entstehung eines ganz neuen musikalischen Genres, dem Realabilly, der Verschmelzung lieblicher irischer Weisen mit dem Drive und dem Klapperbass des Rockabilly. Ik segg: Man to, here we go. Ah, nu sperr die Ohren auf, damit du mich verstehst. Du kommst mir entgegen, wenn du gehst. Du kommst mir entgegen, wenn du gehst. Du kommst mir entgegen, wenn du gehst. Jan Sebastian Weichsel an der Braatsch, meine Damen und Herren. Jan Sebastian Weichsel, ganz wunderbar. Diesen Song und 11 weitere absolute Hit-Kracher könnt ihr kaufen auf meiner Webseite www.knippgambo.de. Bit denn, hoolt jo fuchtig. Tschüss.